Easter Sunday ajay mek Emmanuel Baptist Church long ke pamandu. KAC Tech Section Department La Horizon in Church Sarbong Tokbi ni Thomangbok SYC aphan dia chohang nangji. Local MAC Parta KAC Education EM Richard Tokbi aphan Bhoktogang PS Lapen Bapuram Tokbi rong haradatung achuru. Pinya adab birta longpen kadu kabya phanta me adab ke mya kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Easter Sunday laki pirthe adang Christian anim kirim mate ke kroyatum anaphan isi aronga je asonlo. Athe ningkan suri hini aprang Jisu Kristo pirthe hatchilo. Lapen pirthe munit pap ke pleng set penajok. Alang limethang Calvary anglong cross attack Good Friday arni apran chipi detlo. Bonta Bible kang thira long ke tok ateng pen jo thom ni thom aphi thur thu ji pu pen ki thur thu arni aphansi Easter Sunday pulo lapen ajai mek setame pedopon rintilo. Sonsi jangmipo ni phaipo surihini ringkora trokarni Emmanuel Baptist Church Dipu Chek Solang Solong tame Easter Sunday amai pedolo so amai Deacon Borsing Teron ahin pensi mai charilo Lapen Sunday School osomar EBCYD risonimso sarmar sarpimar asai kam anparta methang jungjung pen positame arnamaphan akero alunjer parjupon rintilo. Yesu eti thora teke ita arni sithiregi ota tuji tu ante ipekani ota tuji tu ante ipekani Yesu tumi oh tumi from tumi helpisa Jesus to me Lapen thu bang phokor ting jera tumaphan monduli member PK dengpon asaita pedopon lo arna malamate Easter Sunday puthak monduli pastor Edwin Tipen parjupon sonsi monduli secretary associate pastor deaconess youth lapen women jabang atumpen chenglok penang an EBC along member piatum chitong dun rinti si mai mesen pen pachun ponlo.
Koilamatia long jangmipo ni phai pli arni por phai ke thoma por Student and Youth Council Bokazan District Committee Maipu Edison Lekthe Organizing Secretary Suresh Tokbi Lapen Ari Sangho tum ahin pen KAC Tech Section Department La Horizon in charge Sarbong Tokbi Hor Ingri pe mepen SYC Tiripia Maipu Harlong Bing Tika Tharapan O Solang Nangki pu pi pen apot la high claim thabaret pu ki pu putak SYC atum ahin pen pinrem ponlo Kiram tang jang mi po ni phai hinier ni La Horizon KAC Tax Gate along Aron Re pen psyche claim do La So Putak Student and Youth Council SYC Tiripia Maipu Harlong Bing Tika Tharatum Humri Damsi Hada ke thek long dam ke Aron Re pen si Ongdung pen claim pon tong sekot pen KAC Tax Section Department La Horizon in charge Sarbong Tok Biaphan Birta Pilo Bonta Adim along ke wang pen SYC Tiripia Maipu Harlong Bing Tika Tharaphan Sarbong Tok Bi ahin pen ki pu pi ke Pichong hoi sila hai claim thabaret lopusi hor ingri peme pen oso langpu puthurong lo Sarbong Tokbi ke KAC Education Department EM Richard Tokbi abong lo puta pachini Ni thomangbong SYC Tiripia Maipu Harlong Bing Tika Tharaphan dia cho hangbek nangji kali pulote sodak pen angdeng ka prek seta chesong ponji pusi pherangkia mayalong pachini pon Tech Section Department Unit Officer sa bank Hor ki jun pen duty claim rong pulote a ot ke hengno tactic lo lasi prabjin pen Karbiang Long Autonomous Council la hin pen Sarbong Tok Biaphan arpu ing than pet nangji puta jongpon Karbiang Long arada phan Karbiang Long Autonomous Council Taxation Department Unit Officer ke choklem chokchi la pen amithang anghu kachirim thekte kunatsi lam keninje naima kunatsi lang ke do naima ke thak naima ka chi ne laso ka chini ne joksi pini tum SYC mate Students and Youth Council ahin pen Bukazan District ahin pen lang le phan tum pinrem na koklo lang phan bang so press meet pen tum lang le men pen tum press meet dunang koklo kidam tang tarik hini ani La Horizon 4 lane along haladak isi Karbiang Autonomous Council entry tax gate dolo haladak entry tax gate along nilitum haladak kichu claim ki chokchi lakaduk abe theglongsi nitum Autonomous Council Taxation Department of Fund nitum haladak lamhoi pilo mate nitum overfund me lang fan hanglo dak nang nitum duty nang cheklem thala dak chokchi du uhudak nitum hanglo bonus same haladak hasoni ke wanghut ke jirpo mate kai chingki che thansa rasonsi alang hodak nang behave nitum president of nitum president Harlong Bing Tika Tharaphan alang misbehave that haso lang nang usulang pugipu lake alang jakong abe pusini tum SYC bukan district ahin pen lang fan pinrem pon lo nasini tum labangso ami thanga duty ke claim ke chokchi pen potsi pini la sonang manang koklo naselang tum duty ke claim chokchi hectic hala chibidat si banga khe phanselang pun hondun rom hala dak banga khe keng sang so tum si la dak council mate Karbiang Autonomous Council aget ke bang keng sang so si chodet lo hodak du Karbiang Long pochi pu isi therak meme podim la dak ta isilo sila bangso dimlong bangke chokche pu Students and Youth Council pen ke jong damalong nitum amai pu phan usulang nang ke pu kipu Sarbong Tokbi officer lake chokche pu sinitum bangso chatalong pen pinrem pon lo na sinitum la bangso chatalong pen alang le phan pangdak mon lo manitum jong pon lo nitum phan humbarani an Monday ani an sinitum Students and Youth Council amai pu Harlong Bing Tika Tharaphan sorry pu cho hanghe tiga nitum agang phan ason sinitum bang bonbom ji nasi sorry po tatali no man return siya lang li sorry na chohang lang ji laki si juno da kalam lapen laki ki juno hektik pusin itong pudam lo lang lo pulodang te tin pudam lo pulodang te Karbiang Autonomous Council taxation run along kidam tang ani gladak Karbiang Autonomous Council court volume 1 pa kitab along 271 page
ladak ketok do section A schedule A section 5 long la so teng selang tum enbo ladak ki en poteng utala la so teng kulotang de kedam tang ani istame isi la tum kachik keng nam de sini tum thekdam lo la so pen tum student and youth council la hin pen Carbang Autonomous Council of Han nitum lamhoi pilo mate nitum complaint letter pilo la so pen 2023 2023 to 11 arni selang tum officially record chipak lang lo la so record teng pen stame pini arni enta taxation department atum ladak non ki claim po matum long la pen kachik keng habi la so joine sini tum student and youth council pen sarbong tok bi phan nitum hang lo alang limit hang duty cheklem nang ji galisi nitum president of han usulang pugi pulake juno da kalam binong la sini tum phan la bangso alam thepen alang lisuri na chohang nang ji la pen tok jir basin ma chohang nang ji lata humbarani sini tum hom la sini tum kang hom pen alang humbarani anta la bangso suri nitum ma chohang ni tum pen nitum prek I step from deng kola tok te ala alang like designation ko pila nitum kachini mateng bulotang pe la horizontal long taxation department long kita inut officer mat in charge busin tum chinida nitum la bangso sarbong tokbi nitum ka chinida bangke inut em amu pusin nitum chinida na sila em amu pusilan ke chiplang ma budan ning da plus warni alang duty ke cewang mate nitum complaint ki pipen alang hon overfund man la sila inut officer awat kali la sila bangso chatai long pen pangdak pon thule thot lo nitum SYC Student and Youth Council of Han with written sorry nang so hangbek nang di kusini tum pachini bong tela so taxation department tum bangkon si alang lilong nang dono no alang li tum bagi to bahini ki thoma bang do samela no bagi to bahini ba thoma bang kame alang dia ta dia potri itu president of Han usulang nang di pukipu lam te bang ni tum ma humi te nang le jong ki pu bangke alang li ke hor kang ri ben si bang ma man de la ning thi ben si alang ning jile hor kang ri tactics se alang li ke ba asota lapen isi taxation department atung phan message ki pigang tung mangala hen lo kidam tang apor sukhanjana long hala da taxation department atung areng hu nang so do la so hotani tung students and youth council atung nistame kirap dun do la so po chiteng ne det malang letung lani to marjuda mitung do dane pini ni tung hala dak sukhanjana long kengsang so tung long areng ki sodun kirap dun alarsi pini SYC aphan apuson lamkang lit kipuma labang ni to marjuda mitung do Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MSC constituency ka parlo Dolamarang kang Bhoktogaon PS polling station ke parlo Bapuram tok biarong arara tumpen local MSC anparta KAC education EM Richard tok biaphan kachuro non veching apora hut arve ke the parpik penajok jesemet Bapuram tok biarong along don thong ke praposo se kedamanat atowar inghan ke ongdung kedam ke bangka siksak lapen bang sotovar anat kedam jiaphan anta thengpi denang set la ansi la hai akisung tong se kotpen Bhoktogaon PS lapen Bapuram tok biarong arara tumpen EM Richard tok biaphan kachuningri atengpen tong se kotpen Saint Gravel lapen HP Cardward selampi pe mepen kelong penajok Bhoktogaon PS lapen Bapuram tok arong arara tumpen KAC education EM Richard tok biaphan lapen RD ki pidonatum Dwarbaguri VDC chairman Sarkoy Rongphar lapen Dolamara town committee chairman Mongol Singh terang atumaphan kachuro pajerpon lapen EM Richard tok bike election ang kililo pule kerap lapu kali si election ave pina huta kaiki ta kerap ke pajer plak plea bangpu lapen aning ke mepe ka bangpu lapen ke election apora hut puke akoy piri puta Bhoktogaon PS lapen Bapuram tok biarong arara tumpen rara tumaphan kachuning rita pedopon Dwarbaguri pen Rangsina Bay report cut news Bapuram tok biarong along kedam tang yang mia ceklo ni pai pliani karbiang long education EM Richard tok bi alang li nang kirap pen ajok aning kimi pen ni kirap ajok ini la Bapuram tok biarong along ni jang asai sanat kedam kewang atuar nilitung kisung pigdo la si becing wiri hut bangke hoop kacedon tan sidam sita atum ni mate April ni 5 clear ni alang li em nang kerap ning ke me pen kerap jok lodak nili tum phan sarti ke roi pin ne pen nang rap si nili tum phan la kalbhar so ta rong kalbhar ro kenang sot mane lang thi ukali puse kalbhar so na pilo la bangso ke don pen nili tum
don pen pini labang sodim aklong long sinilitum arjab lo lasi nilitum bapram tok biarong arat mate lo kemon asram arat alang lipan suri akar dom pilo lapen rong arat umta kurbang chualang lipan pajero lasi karbiang long arat umhanta nili pudam itu lasi kis minangana dim sarkar ke thek long le dim bang kelitum jongjong rada tum si produksi kenang sot mata pen alang lipan choro cepak lang damlo te alang li kerap tek abang pu las alang li pan suri akar dom pajero ni tum bapram tok biarong arat mate lo temon ara srom arat Tat baparam tok biarong olong kerang kebitu ngutung bang pot apran selang itu mampansi kadom pajero la sini ngarong parpik lo pini nilitu makiduk kisung kidam ke bang panceng lo kadog wela kiduk kisung alam the nilitu mahin pen yem sarong palilo la so putha galang li puthot ningkimi pen nilitu manang kirap he kapot nilitu dak baparam tok bi arong arat hoi pen Richard tok bi yem sarpan akiru pipar piklo lasi ladak labang sud non itu midopong adim long barikha chala hot arwi kitam kiti ur tum kitam kwang siksak pik angbong sudo wafis tame non alang li ningki me pen ne tuban kirap nang paji report ini labang sud dim long ne tum sen gravels tame chithok long lo yem sar pen kirap nang paji re ahin apot lapen puthop dak hum pipe mate kalwar so sa don pon long lo langbung kiteng kla kadim ta lasil hai ka dogowe ne tumanang kirap nang paji report alang li phan ne tum dak local committee president hoi pen la pen bialit tu kadol wen tum chingrum pen si raung aratum pen chingrum si nilitum ninga klong pen akirap nang piepot ninga klong pen akiru padilo lang lifan la sonda khak alang legal non election por hut hule nang kirap nang pichot kali election do non avenel ta nilitum rara tum long selang ilong akirap akisung gi boy lam ji thanam lo bote kisu gon e ki thi ke jang pen senglok kadok ka welong ta akirap lang linang pidun bom la soposin nilitu churu parpik lo lang lifa bang ke matha tai non nang ke le je विधान सभा इलेक्शन मत एमएलए इलेक्शन जो पसिला अंश प्रांग बहुत के जहां फान सिला बंस ने आकेरा पाजिर पुताय सिता एम रिचार्ज तक भी लापसन अबांग फुगाली दसे आलांगली इलेक्शन होता रात इलेक्शन से होता ओंगदुंग आकिसुंग के बॉय तुमहान केरा पाजिर दो पेंडाक निले तुम बापराम तक भी मते भक्तगण पीएस के निले तुमहान के nangrap resita nilitum aling sido la se apong tin abot ki jok tame nilitum kecheng si mate pas si dabok la sinon duta damji Jangmipo ni Paipok Surihini Rengkora Trok Arnikang Samapor Soropothar MSC Constituency Kaparlo Angkang Madhya Sarihajan PSR lo Kongching Ti Mungarong Asara Hem Atiku Palong BJP MLA candidate Surjo Rong Parapan ke Ongdung a vote pen ke Pahaipon pe Meji Apan vote kerek amai kang nipon Labang somai ke Charipon lake Rajen Rongpi lapen aluhi sarpiaman pen MSC Kadom te Rangpi Chitongdun lapen manpeng aluhia manpen ka Chitongdun Sarika te Rangpi Samson Timung Sang bepi ka cheteron pi kangbura timung rong asar kongching timung rong pen cheng lok ke theki ding atum chetong dun si mai RDP dun ke ong dung arara tum alam the ka chipak lang dun ke khidam tang MP kili ka hut ke APHLC la pen congress asong atuma phansi vote pi dun lo seta non MLA kili ka hut abang ke BJP asong pen ka chetoy dun abang phu surjo rong phara phansi vote pi dun popusi lamchak chi pi dun rinti MSC sangpi kadom te rangpia hin pen lam theke than pon ke non e phonga bangke bang nang ke than tap alam arjudun de ra adar ki sonai avot abangke surjo rong phara phanle vote pi pen pa hailo nang pusi rat athai no chuning ripon pedo bokajan hanjang lang so pen bisnu lekthe nang ke lo berta Lakhain ko raphoni lip MSC constituency ka parlo Koilamati Havar Vophongasar Amekar Monsing Be Asupokleng Stefan Be Chokihola State Bank of India a branch Koilamati Baptist Church Adungalong Kedo Chokihola State Bank of India CSPSI hem ahem phua hinpen Koilamati Havar Ararapan Inglong la pen thoi arara tumapan ason beng along tangka ke thabdam tangka ken ka do ka versai anta non ke tebok het la pen joy ke pen versai ke me van pilo
नीली पहावरा लोंग के चेंग सी बैंक के दो चेंग के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया चुकी होला डेवलपमेंट ब्लॉक असा है मदुंगा लोंग सी कीमलो सेटा आफी के दामतांग सुरी हिनी रपली अनिंका न प्रांग आफी के सिलोनी जाना लोंग सी पॉन टू डेट अमत पेनांग जसेमेट इंगलोंग हवर के दो आरारातुम पेनांग अनसुंग नांगलो tangka chothap damji pusita lapen tangka leche en damji pusita eson asaya phanlok si nini ni thom an don rapa hemalong boha donang set anta dolo athe arni sivet ke dam ke bangka siksak apora tengpen kele dun thekte penang an sunglo non pini arni anta SBI choki hola branch ke vomulang so mate siluni jana long si padopon bomlang Koilamati pen siluni jan an ke kahelo kilometer crate rock dolang Koilamati pen choki hola an kilometer crazy sose dolang kahelo non ke kahelo damjok plot lo Stefan be ke cheng si nili pahavar SBI CSP se ke asai do an claim pachun pon se apuna chak choklim pen kedam tang ningkan suri hinira crate rock si aningkan Koilamati havara phan panong si SBI CSP asai hem ingpu ponlo eson pen eson beng alongside an non ke alang liphansi arpu ke theta bat pon bonsi non ladak life insurance bike insurance car insurance saving bank account pension scheme student atuma phan non malom lo ke charli ingdeng nerkep sirkep kep atuma phan bank account hangpon bomlo lasijong si school along mate ningkan trainer kepen aber arta kiju matum mate ningkan kepen lote bank account arni sivet angbong ingpu pon avar sai pipon chenglo non malom ke ingdung lo ke charli student atum bank account kangpu pon sai Stefan Bay SBI CSP operator mate ahem phu ahin pen ason rada tuma phan kahilo dam jok plot pen methang ahem adung along amat avar sai van pilo Lason avar sai ke meki pipon theka pot ongdung Koilamati ahavar araratum ahin penta kachuro bajer pon rinti nang le tum CSP long people avar sai ke pipon kel Our side bank nonomat non ke insurance lepen account opening hai pension lahai do la class 8 class 9 tum han minor atum han da de do lab lo class la minor han bank ningkan ke pen lo penun do nine documents ke kai ke bar survey ka han de non ke button an lo guardian tum aadhar card lepen aadhar card do to la nang le men la pen la main location than tha Milimen bang Stefan Bit Koilamati so nang le designation bang ka nilidak CSP la operator la mento ningkan ne nang le kang pu ke nili kangpu bang 2000 la so appointment kilong bang 16 December silong la tami aso December masil la so nikan me claim te dalo so tami 2017 pen nili ang cheng ilo la account ko khuli tum ke arni siang bong se kado passbook kado da long age de ini arni si khuli lo te kini masil long la po to sa Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kado kabeta me do me thak me kurwang tru